אונז האלטן דא נאך א שטיקל הפסק, אונז האלט מיר דא מלכים ב' פרק כ' פסוק י ב. לעצטע מאל אונז האבן געלערנט האבן אונז געזען אז חזקיהו המלך איז קראנק געווארן. עס איז געווען א שאלה ווען ער איז קראנק געווארן, ווען די מעשה איז געשען. דער נביא איז געקומען צו אים האט אים צוגעלייגט א ריזיגע נס, אז מ'האט אים צוגעלייגט פופצן יאר, ער האט געוויינט, ער האט געדאווענט, ער האט זיך געפועלט א ישועה. און די נביא האט אים געגעבן א אות, אז, אה, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ער האט געבעטן א אות. דעמאלטס האב איך נישט אויסגערעדט אין די שיעור, פארוואס האט ער געבעטן א אות? לכאורה איז א חסרון אין אמונה אז ער האט געבעטן א אות. איז ישעי' הנביא האט אים געזאגט אז מ'האט דיך יעצט צוגעגעבן פופצן יאר צו דיין לעבן, האט ער געזאגט איך וויל א אות. די שאלה איז פארוואס האט ער געדארפט א אות? לכאורה איז עס א שטיקל חסרון אין אמונה, בפרט אויב אונז געדענקט מען אין ישעי' ווען מ'האט געלערנט א פרק אין ישעי' פרק ז' אז זיין טאטע דער גרויסער רשע אחז איז דעם זעלבן נביא ישעי' געקומען צו אחז'ן און האט אים געזאגט שאל נא אות הגבה למעלה העמק שאלה, בעט א אות און די אייבערשטער האט געזאגט איך וויל נישט מנסה זיין די אייבערשטער, דאס איז געווען א שטיקעלע כפירה ווייל ער האט נישט געוואלט געבן די אייבערשטער קרעדיט פאר דאס. מעשה חזקיהו איז די קאנטראסט, חזקיהו בעט יא, דווקא בעט א אות. איז די ס'איז דא א שאלה פון בעטן א אות, פאדערן א אות, איז נארמאל איינער וואס פאדערט א אות למשל גדעון, גדעון אין שופטים פרק כ'ווייס ו' איז גדעון, אפשר איז דאס שוין פרק ז' איך געדענק נישט, בעט א אות, גדעון איז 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 א קל מקלי העולם, יא איז און נישט, מען קען אים נישט מדמה זיין צו ישעיה, צו חזקיהו המלך, וואס איז א ריזיג, א ריזיגער גרויסער מענטש. גדעון פארשטייט זיך איז נישט געווען סתם א פשוט'ער מענטש, אבער חזל רופן אים א קל מקלי העולם ביחס צו די אנדערע גרויסע נביאים אזוי ווי משה אהרן און שמואל. על כל פנים, אבער לכאורה גדעון איז נישט קיין צוגלייך צו חזקיהו המלך. נאר די ווארט איז אז חזקיהו האט באקומען א נבואה להדיא ער גייט שטארבן. די אייבערשטער האט אים געזאגט אז דו גייסט שטארבן. כי מת אתה ולא תחיה. א דאפלטע. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. יעצט זאגסטו מיך איך גיי לעבן, א מינוט צוריק האסטו מיך געזאגט גיי שטארבן, איז דעמאלטס איז לעדזשיטעמעט לכאורה צו זאגן okay איך בעט א אות. געב מיך א אות אז איך גיי טאקע לעבן, ווייל דו האסט מיך געזאגט א מינוט צוריק בשם השם אז איך גיי שטארבן, איז אויב אזוי אבער איך וויל בעטן, איך וויל אז אין הימל זאל מען מיך ווייזן אז מען האט מיך מוחל געווען, און דארט איז געווען ממש א נס, די אייבערשטער האט משדד געווען מערכות הטבע, די זון איז צוריק געגאנגען צען שעה אויף די sundial. פיין. בעת ההיא שלח ברודך בלאדן בן בלאדן מלך בבל ספרים ומנחה אל חזקיהו כי שמע כי חלה חזקיהו. so די בלאדן בן בלאדן איז די מלך בבל, איז די מלך בבל איז אויך אונטערדריקט, איז א victim פון סנחריב, און ס'איז משמע אז חזקיהו איז געווען די head פון א געוויסע alliance, א axis force קעגן קעגן סנחריב, ס'איז דא די סנחריב, ס'איז דא די סנחריב axis basically, וואס סנחריב האט אונטער זיך אלע זיינע vassal states, ער האט דאך איבערגענומען די גאנצע known world, און נאכדעם די איינציגסטע וואס האט נישט מצליח געווען אונטערצוברענגען איז געווען חזקיהו, און מ'זעט מצרים האט געהאט אישוס, so ס'איז געווען אשור versus יעדעם איינעם, און די וואס איז נישט געווען אונטערטעניגט, וואס קען זיין בראשם חזקיהו, איז האבן געמאכט זייער אייגענע alliance, און וועגן דעם בבל, דער מלך בבל, ברודך בלאדן בן בלאדן, איז ער איז חזקיהו איז א א מענטש, און וועגן דעם הערט חזקיהו איז קראנק געווארן, זיין גוטע חבר, ער איז קראנק געווארן, שיקט ער אים א בריוו, ער שיקט ער אים א משלחת, און אין דברי הימים שטייט צוגעלייגט אז זיי זענען געקומען ווייל זיי האבן געזען די גרויסע נס, דאס שטייט ווען די זון גייט אויף צוריקצוועגס איז א נס וואס מען זעט אין די גאנצע וועלט, איז דער נס זעט זיך אויס זיי האבן געוואוסט עס מייחס צו זיין צו עפעס וואס איז געשען אין ארץ ישראל, זיי האבן געהערט ס'איז געווען א שמועה אין ארץ ישראל אז חזקיהו איז קראנק געווארן און פונקט יענע טאג ווען די זון איז צוריק געגאנגען איז ער געזונט געווארן, איז האט מען געשיקט נישט נאר א ביקור חולים, מען האט געשיקט מכיר צו זיין אין די נס און די קידוש השם, און by the way דאס לייגט חזקיהו זייער אויף די נביא paint אים אין א certain sense כמעט אזוי ווי שלמה המלך, right? ער איז א מלך וואס נישט נאר איז א צדיק, נישט נאר בעצם איז דא שלום יעצט אוודאי חזקיהו ביחס יא, אוודאי חזקיהו האט געבלוטיגט גאנצעטע שטיקער פון ארץ ישראל, אבער חזקיהו האט געירשנט א mess פון זיין טאטע, יא, אחז האט איבערגעלאזט די ערגסטע situation, צופליקט, אונטערטעניגט, געצאלט שטייער פאר אשור, די בית המקדש איז געווען א בית עבודה זרה, די בית איז געווען א ruins, עס איז געווען געפערליך אין יעדן הינזיכט, כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה, ממש דאס ארגסטע, כלל ישראל איז צעפאלן to the point ווי ס'איז כמעט געווען. אז זיי זאלן אויכעט מיטגיין מיט ווערן פארלוירן אין אובדים בארץ אשור. נאכדעם איז געקומען חזקיהו, לבבו שלם כלבב דוד אביו, און ווי אונז האבן געזען די ראשונים זאגן אז נאך מער פון דוד אביו ווייל ער האט נישט געהאט קיין שום חטא, ער איז ממש ריין, א צדיק א קדוש וטהור, ביי די וועי אין ספר ישעיה איז דא א גאנצע, נאך חזקיהו איז געזונט געווארן, אדער פארדעם, ניין פארדעם, אונז ווייסן מיר, אונז האבן געזען אין די פרק די לעצטע דאס אז ער האט געוויינט און די אייבערשטער האט געזאגט שמעתי את תפלתך וראיתי את דמעותיך ואני רופא לך, און און זיין תפילה, דא שטייט נאר איין פסוק, אנא השם זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם והטוב בעיניך עשיתי. ויבך חזקיהו בכי גדול. איז אין ישעיה דא א ריזיגע בריוו, מכתב לחזקיהו, וואס ער האט געדאווענט דעמאלטס. הערליך שיין, ממש, מען זעט דא ווי מען שטעלט אים צו צו דוד, אין א certain sense איז ער אזוי ווי דוד, קיינער חוץ פון דוד שרייבט נישט אזוי, איך האב, ס'איז דא בימים ההם, האט ער געדאווענט, ניין, סאו ס'איז נאך די תפילה, I'm sorry, נאכדעם וואס די אייבערשטער, נאכדעם וואס ער איז געזונט געווארן, דאס איז כאילו א הודאה פאר די אייבערשטער. מכתב לחזקיהו מלך יהודה בחלותו אין פרק ל"ח פון ישעיה, ויחי מחליו, אני אמרתי בדמי ימי אליך בשער השאול איך גיי גיין אין די ערד אין מיין prime, פקדתי את שנותי, און דאס אמרתי לא אראה יה בארץ החיים, איך וועל שוין נישט זען די אייבערשטער בארץ החיים, לא אביט אדם עוד אם יש וכו', בקיצור, beautiful beautiful, ממש הערליכע שיינע שיינע פרקים. שיינע שיינע פסוקים דא. Beautiful, כי לא שאול תודך, מות יהללך, לא יסברי יודעי בור אל אמתך, חי חי הוא יודיך כמוני היום, אף לבנים יודיע אל אמתך. אה, ממש gorgeous, השם להושיעני, ממש magnificent magnificent דאס. So אין די sense איז חזקיהו אזוי ווי דוד two point o, און אין די sense פון די די fact אז ער האט שלום און again relative שלום, און אז ער האט allegiances מיט קעניגן ארום און ארום, מען שיקט אים פאר בבל, מען שיקט אים צו זען די ניסים און די מופתים וואס ער האט, דאס איז זייער ענדליך צו שלמה, so חזקיהו בעצם איז די שלימות פון דוד און שלמה צוזאמען, מורא'דיג א ריינע הארץ, ער גייט נישט, ער פארקריכט נישט, ער פארפארט נישט, ער focused, און ער איז אויך ענדליך צו שלמה המלך אין דאס אז ער האט revitalized די גאנצע בית המקדש, ער האט איבערגעבויט, אריינגעפאמפט געלט, ער האט געמאכט א גרויסע מעמד, ער האט געמאכט א קרבן פסח וואס איז לא נעשה פון זייט אידן זענען אין ארץ ישראל, איז ער איז א מורא'דיגע דמות, יא, חזקיהו איז דער tremendous tremendous דמות. פארוואס זאג איך די גאנצע הקדמה? ווייל דא גייט מען זען אביסל ווי עס גייט יא אביסל נישט טויגן, אבער על כל פנים מען דארף די זאכן האבן אין קאפ, אז ער ער האט א געוואלדיגע שלימות וואס וואס איז מורא'דיג. So יעצט, זיי קומען, די שלוחים פון ברודך, אדער מרודך איז לכאורה די די מער די correct, יא, מרוד, יא, אין ישעיה שטייט מרודך, אזוי די נאמען, מרודך איז א נאמען, ברודך איז א funny נאמען. יא? ניין, דו ווייסט מרודך. ווער הייסט מרודך? כ'פארשטיי נישט, ס'איז שושן פורים היינט. ווער הייסט מרודך? מרדכי, לייג צו א יוד, עס איז מרדכי. וואס די גרויסע תורה. מרודך מיט א יוד איז חזקי, יא? ס'איז ס'איז יענקי. מרדכי, מרדכי איז מרודך. ווער איז מרודך? עיין די שיעורים אויף מגילה ווער מרודך איז. איז anyway, מרודך איז א זייער זייער א באקאנטע בבלישע נאמען, ווייל די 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 מרדוק איז די איז די איז די chief god פון די Babylonian pantheon, איז דאס איז מרודך, בקיצור הייסט מרודך, מ' און ב' זענען זיך מתחלף, אין ישעיה און אנדערע פלעצער שטייט זיין נאמען אלס מרודך, פיין. מרודך בלאדן בן בלאדן מלך בבל האט געשיקט ספרים ממך אל חזקיהו כי שמע כי חלה חזקיהו. By the way אסאך שיקן ספרים, סנחריב האט געשיקט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, לכאורה די ספרים וואס ער שיקט איז אין contrast צו די ספר וואס סנחריב האט געשיקט. יא געדענקסט סנחריב האט געשיקט א ספר צו חזקיהו אין די פרק נאך. וואס איז די פרק די פרק פריער, ער שיקט אים דארט א ספר, וואס איז דער ספר וואס חזקיהו האט גענומען די ספר און האט עס אויסגעשפרייט אין די בית המקדש די אלע און מחרף און מגדף, אין contrast צו יענע ספר וואס סנחריב שיקט, שיקט ברודך בלאדן בלאדן א ספר אויף די אנדערע זייט דאס איז נאך סנחריב איז שוין געקומען און נאך סנחריב האט פרובירט און איז נישט מצליח געווען און איז אוועק געלאפן בבושת פנים און ס'איז געווען א מגיפה דארט אין זיין אין זיין אין זיין גאנצע קעמפ און זענען אלע אויסגעגאנגען איז נאכדעם נאך די ספרים פון סנחריב וגידוף איז געקומען די ספרים פון פון איינער וואס איז קומט דווקא ווייל ער מכיר געווען די ניסים וואס די אייבערשטער האט געמאכט פאר חזקיהו איז קוק די beauty יא ס'איז אזא beauty זיינע ספרים מיט זיינע ספרים און by the way אינצווישן שטייט אין ישעיה אז חזקיהו האט געשריבען א ספר. ס'איז אזוי שיין, היינט יעדער שרייבט די ספרים. Anyway. וואס זיין ווען שיקט מען ספרים פאר מתנות? וואס איז די מתנות ספרים? ניין! ניין ניין ניין! מען שיקט מתנות, און מיט די מתנות שיקט מען א card. א get well soon card. ומנחה. ספרים ומנחה. מען שיקט נישט קיין flowers אן א card. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואו ס'הייס. ס'איז שוין צען מינוט וואס אזוי הייס. פיין, גיימער ווייטער. וישמע אליהם חזקיהו. ויראם את כל בית נכותו. so ער האט זיי געגעבן א tour. אין די tour האט ער זיי געוויזן כל בית נכותו, אלע זיינע אוצרות. את הכסף, את הזהב, את הבשמים, שמן הטוב, את בית כליו, לכאורה געווער. את כל אשר נמצא באוצרותיו. לא היה דבר אשר לא הראם חזקיהו בביתו ובכל ממשלתו. ער האט אים אלעס געוויזן, ער האט זיי אלעס געוויזן. חזל זאגן אלעס, וואס מיינט אלעס? ווען איינער ווייזט איינעם אלעס. חזל נעמען עס אויף צוויי זייער אנדערע וועגן. איינס איז אז ער האט זיי געוויזן די ארון און די לוחות און די און די און דאס. פיין. ווייטער. ויבא ישעיה הנביא אל המלך חזקיהו ויאמר אליו, אה, so וואס איז פשט אין די tour? ס'איז נישט קלאר. ס'איז נישט קלאר וואס איז פשט אין די tour, און וואס מ'וועט זעהן איז, חזקיהו didn't think much of it. חזקיהו האט געזעהן, ער האט געסט, ער האט זיי געוואלט ווייזן לכאורה וואסערע גרויסע קעניג ער איז, ווי חשוב ער איז, ווי whatever, האט ער זיי געגעבן א tour, קוק, דאס איז דא, פיין. ויבא ישעיה הנביא אל המלך חזקיהו, יעצט by the way, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך, איך ווייס נישט, ישעיה הנביא איז ממש צמוד צו חזקיהו, יא, דו האסט געזען יעדע זאך וואס געשעהט, חזקיהו איז דא, ישעיה איז דארט, זייער, די גאנצע צייט, מורא'דיג ווען ער ווערט קראנק, ווען סנחריב קומט, און ישעיה איז ממש זייער, anyway, ישעיה קלאפט אויפן טיר, ויאמר אליו, מה אמרו האנשים האלה, ומאין יבואו אליך? יא by the way דו ווייסט אייביג דאס איז א trap question ווען די נביא קומט און פרעגט דיך ווער מענטשן זענען און ווי זיי קומען און ווי זיי גייען, די נביא ווייסט בעסער ווי דיך ווער זיי זענען. אבער אזוי די אייבערשטער טוט אויך אזוי, יא? ווי זעט מען די אייבערשטער טוט עס? ביי בלעם, אין גן עדן פאר אדם הראשון. ווי ווער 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 זענען די מענטשן? ויאמר חזקיהו מארץ רחוקה באו מבבל כאילו. so ס'דא צוויי וועגן דאס צו ליינען. ערשט מארץ רחוקה מיינט די אנדערע מהלך איז, so רש"י דא, די דריי, די אנדערע צוויי דוגמאות וואס אונז האבן יעצט מורה געווען, זאגט רש"י. און רש"י זאגט אז אלע דריי מענטשן וואס די אייבערשטער געפרעגט די שאלה, זענען אלע נכשל געווארן אין די תשובה. including חזקיהו. יעצט מען גייט דא זעהן אז די פראבלעם דא פון חזקיהו איז עס איז געווארן אביסל out of touch, אביסל א שטיקל גאווה. די פגם דא אויף חזקיהו איז אז זעהט זיך אויס די גרויסע success, א מלך, again, אין די משפט המלך, וואס די תורה רעדט דארט פאר די מלך איז די בלתי, יא, בלתי רמה, די פראבלעם, ס'איז א גרויסע פראבלעם. so, אונז האבן שוין געזעהן אנדערע גרויסע הייליגע קעניגן וואס זענען טאקע געווען גרויסע מענטשן, וואס זענען נכשל געווארן אין די ענינים. עס זעט אויס חזקיהו אויכעט איז דא א פגם אין דעם ענין, און דאס איז די שאלה דא, און די מארץ רחוקה איז נישט כאפן וואס מען וויל, מארץ רחוקה מיינט כאילו איך בין א חשוב'ער, ס'איז אזא humble brag כמעט, איך ווייס ווער ס'איז געקומען, מיר קומען פון אנדערע עק וועלט, ס'איז דא א געוויסע, א געוויסע, אזא שטיקל boast, יא, מען קומט, מען קומט פון די גאנצע וועלט קומט מען זיך אדורכרעדן, איך בין א חשוב'ער מענטש. ויאמר מה ראו בביתך, וואס האבן זיי געזען? ויאמר חזקיהו את כל אשר בביתי ראו, לא היה דבר אשר לא הראיתם באוצרותיו, איך זיי אלעס געוויזן. ויאמר ישעיה אל חזקיהו שמע דבר השם, שמע דבר השם, הער וואס די אייבערשטער האט צו זאגן, הנה הימים באים, וענית כל אשר בביתך, ואשר אצרו אבותיך עד היום הזה, בבלה. לא יוותר דבר אמר השם. יעדע זאך וואס דו האסט זיי געוויזן, אלעס וואס דו האסט זיי געוויזן, און דו ביסט געווען אזוי proud זיי צו ווייזן און ווייזן ווי רייך דו ביסט און וויפיל געווער דו האסט און וויפיל גאלד און זילבער און אוצרות און ארון און הכרובים און הלוחות, וואס דו האסט זיי געוויזן זאלסט וויסן, יעדע זאך וואס דו האסט זיי געוויזן גייט אנקומען צו זיי, ס'גייט אנקומען צו בלאדן און בן בלאדן, ס'גייט אנקומען צו בבל. יעדע זאך וואס דו האסט אים געוויזן. זעט זיך אויס וועגן, ס'איז משמע דא כמעט אין די פסוקים אז וועגן דו ביסט געווען אזא בעל גאווה, און וועגן דו האסט גענומען קרעדיט פאר זיך, לכאורה, די די פראבלעם דא איז אזוי, פארוואס זענען זיי געקומען? זיי זענען געקומען ווייל זיי האבן געהערט אז דא איז געווען א גרויסע נס. און זיי האבן געהערט אז נישט נאר די נס אז ער איז געזונט געווארן און די זון איז צוריק געגאנגען אחורנית, דאס איז געווען די pinnacle, דאס איז געווען כאילו די שפיץ, אבער עס איז די נס אז סנחריב וואס האט אויפגעגעסן די גאנצע פלאץ האט נישט געקענט touch ן חזקיהו המלך, דאס איז א נס שאין כדוגמתו. און זיי זענען געקומען, דארפסטו מאכן א גרויסע קידוש השם, ברענג זיי אריין די בית המקדש, מאך א גרויסע קרבן, מאך א שלמים, איך ווייס וואס דו קענסט, מאך א גרויסע מצב, געב די קרעדיט פאר די אייבערשטער, אנשטאטס דעם האסטו זיי געוויזן דיין אוצרות און דיין געווער און דיינע זאכן, דו האסט פארפאסט א גרויסע opportunity. און ביים נעמען די spotlight פאר זיך, איז יעצט יעדע זאך וואס דו האסט גענומען קרעדיט פאר זיך, און יעדע זאך וואס דו האסט געוויזן ווי רייך און געלונגען און דאס דו ביסט, יענע אלע זאכן גייט אנקומען צו זיי, יעדע זאך וואס דו האסט אים געוויזן גייט גיין צו אים. ומבניך אשר יצאו ממך אשר תוליד, יקחו, והיו סריסים בהיכל מלך בבל, הפלא ופלא. הפלא ופלא. מה עמקו די דרשות חזל. פארוואס? די אנדערע זאך וואס שטייט אין גמרא אז ער האט זיי געוויזן איז געווען כאילו עס איז געווען דארט א ענין פון חוסר צניעות ווען די פסוק איז מדגיש אז זיי האבן געזען אלעס איז עס געווען אביסל נאכגעלאזט איז חלילה איז נישט געווען קיין פגם נישט געווען קיין מכשולות אבער עס איז געווען נאכגעלאזט אין דעם ענין. ווי האבן זיי עס געזען? so חזל זעען עס פארשטייט זיך אין דעם אז ס'איז דא א דגוש אז זיי האבן אלעס געזען און מ'דרש'נט אט דאס, אבער ס'קען זיין די דרש איז אז יעדע זאך וואס זיי האבן געזען גייען זיי נעמען קיין בבל, און די קינדער וואס דו גייסט געבוירן גייען זיי אויך גיין קיין בבל. ווי האבן זיי דאס געזען? זיי האבן דאס געזען ווייל ווייל דאס האבן זיי געזען, meaning אויב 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 יא קוק אין איין קום נישט רדק אבער די גמרא מ'גייט לערנען די גמרא נעקסטע וואך איז איך מיין ס'איז זייער ס'איז beautiful ווייל ווייל די המשך פון די פסוקים מבניך אשר יצאו ממך אשר תוליד ווייל חזקיהו האט דאך נאכנישט קיין קינדער right? חזקיהו האט נאכנישט קיין קינדער געדענקסט די מנשה גייט געבוירן געווען אין דריי יאר פון יעצט ווייל חזקיהו איז קראנק געווארן. ניין ניין ניין, די מעשה איז געווען, חזקיהו איז קראנק געווארן, און ער האט באקומען פופצן יאר. מנשה, ווען מנשה איז געווארן קעניג איז ער געווען 12 יאר אלט. די מעשה איז גלייך ווען ער איז געזונט געווארן. גלייך ווען ער איז געזונט, יא מען שיקט דיך דא די משלחת ווייל ער איז געזונט געווארן. איז ווי זעהן חזל די ענין, די פגם דארט איז כל אשר הראה להם האט געמיינט אויך איז א ווייב, ווייל ווייל ס'שטייט אז יעדע זאך כל אשר בביתך ואשר עשו עבדיך עד היום הזה בבלה לא יבושו דמר השם ומבניך אשר יצאו ממך אשר תוליד. אז ווי ווייסטו אז דאס גייט אויכעט? פון דעם. זייער אינטערעסאנט. מורא'דיג אינטערעסאנט. יעצט וואס איז די גרויסע זאך פון ווייזן זיין ווייב? ווייל ער האט דעמאלטס חתונה געהאט. די אלע דרשות חזל זענען געקניפט און געבינדן, ס'איז א מחיה. ווייל וואס איז געווען די פגם פארוואס ער איז געשטארבן? פארוואס ער האט געדארפט שטארבן? ווייל ער האט נישט חתונה געהאט. איז ער געווען בעצם אין שבע ברכות דעמאלטס. און ער איז געווען זייער proud, קוק, איך האב יעצט חתונה געהאט, דאס איז מיין ווייב, און זי האט זיי גע serve ט, און דאס. און he showed it off, יא, ס'איז נישט געווען חלילה, מען רעדט פון חזקיהו המלך, מען רעדט נישט פון קיין פגמים. אבער ער איז געווען זייער, ער איז געווען אביסל, די פגם דא איז רם לבבו, נישט דא די קיין אנדערע פגם. און דאס איז געווען יענע context. און איך זאג, עס איז אלץ, אלע די דרשות זענען געקניפט געווען, ממש הערליך שיין. beautiful. וואס איז די סריסים בהיכל השם? בהיכל מלך בבל. זיי גייען זיין סריסים, זיי גייען דארט, די אייניקלעך פון חזקיהו המלך, איך ווייס יכניהו'ס קינדער, גייען זיין דארט, אזוי ווי מ'וועט זען סוף ספר מלכים. פיין. ויאמר חזקיהו אל ישעיה, טוב דבר השם מדברת. okay, ער מקבל די דין באהבה. די אייבערשטער זאגט אזוי, זאל זיין. ויאמר, הלא אם שלום ואמת יהיה בימי, אבער ווילאנג איך וועל לעבן וועט זיין גוט. ס'איז, ניין, ס'איז בניחותא. ס'גייט אזוי, טוב דבר השם שדיברת, אויב כאילו שלום ואמת יהיה בימי. וואס איז אביסל אינטערעסאנט, ניין? ווייל ס'גייט זיין גוט ווען איך האב דאס, איז טוב. יא. וואס מיינט דאס? okay, so, ס'איז זייער א גוטע, זייער א וויכטיגע שאלה וואס מ'דארף פרעגן. לאמיר גיין ווייטער. ווער איז דער חזקיהו וכל גבורתו ואשר עשה את הבריכה? ואת התעלה, דאס איז די הויעכפונקט פון חזקיהו'ס זאכן וואס איז געבליבן לדורות, יא, איך בין, איך encourage די עולם אם ירצה השם מען גייט גיין קיין ארץ ישראל, גייען מיר גיין צו נקבת חזקיהו, ס'איז זייער א וויכטיגע פלאץ צו גיין, ס'איז unbelievable די aqueduct, די וואסער וואס ער האט אריינגעברענגט אין ירושלים, ס'איז א feat וואס איז נישט נארמאל אין engineering און דאס, און נישט נאר דעם, אין די security, אויב דו ברענגסט אריין וואסער אין די שטאט, איז מ'מאכט א siege, קען מען survive ן א siege ווייל ס'איז דא וואסער. ויבא את המים העירה עליהם כתובים על זה הדברים על מלכי יהודה וישכב חזקיהו עם אבותיו וימלוך מנשה בנו תחתיו. פיין. איז יעצט, די עולם דא האט געפרעגט בצדק רב, וואס איז מין מעשה דאס? חזקיהו זארגט זיך פאר זיך? so, ס'איז א גוטע שאלה, און אברבנאל פרעגט צו דעם נאך א שאלה. ער זאגט, וואס איז חזקיהו'ס עבירה? יעצט אונז האבן געזען, חזקיהו איז א מורא'דיגע דמות. אונז גיימיר זען מארגן, איבערמארגן אין די דף וועלן מיר זען אז חזל זאגן אז אז איז דא א דיין אין די גמרא אין נביא לישראל שכבר החליף בימי חזקיהו, ס'איז שפעטער, אין א וואך, אז חזקיהו איז ממש משיח, פלא יועץ אל גיבור אבי אל שר שלום, ער איז ער איז די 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 הויעכפונקט אין א certain sense פון מלכי מלכי בית דוד, אפשר אפילו מער פון דוד און שלמה. די אייבערשטער האט געוואלט מאכן משיח. אלע נביאות אין ישעיה דא ראשונים וואס לערנען אויף חזקיהו. איז וועגן ער האט דא געוויזן אוצרות איז איז אויס, וועגן דעם פארגעסט מען אז ער איז געווען אויף זיין טויט בעט, חרב חדה מונחת על צווארו, און ער האט דארט געוויינט מיט אמונה און בטחון, זכור השם את כל אשר שלחת לפניך, און מען דארף פארשטיין ער איז אויפגעוואקסן ביי די גרעסטע רשע וואס איז אמאל געווען אינדערהיים, זיין טאטע האט אים אליין מקריב געווען פאר עבודה זרה, ער ער איז געקומען פון די lowest of the low פון מלכי בית יהודה. און ער איז נישט געווען, נישט געווען קיין קעניג וואס איז געווען שלם לבו שלם עם השם, און די מען גייט אים געבן די attitude פאר פאר פארן ווייזן אוצרות ביי אים אינדערהיים, come on. וועגן דעם איז נגזר געווארן די גלות. וואס זאגט ער אים דארט? אם הנה הימים הבאים, והנית כל אשר בביתך ואשר על ארצך ועד היום הזה בבלה, לא יווסת דבר מן השם. דאס איז משפט? זאגט אברבנאל אזוי, לא יעלה על הדעת. נאר אויב מען זעט די פסוקים און מען זעט די momentum, כלל ישראל בעצם איז שוין נגזר געווארן אויף זיי גלות פארדעם. בפרט מנשה, מנשה איז gonna put the nail in the coffin. אבער אבער אחז איז געווען א געפערליכע רשע. כלל ישראל האט שוין געזינדיגט, א חלק פון יהודה איז שוין געגאנגען אין גלות. ס'איז א חוב, יא, סנחריב האט דאך איינגענומען, אונז האבן געזען 46 שטעט האט ער גענומען אין גלות. און ס'איז בימי חזקיהו נאך. און ס'איז נישט געטויגט. חזקיהו האט געטון damage control. חזקיהו איז געווען א גרויסער צדיק. און ער האט געטון damage control. און ער האט reverted וויפיל ער האט געקענט revert ן און צוריקגעברענגט צו אביסל א בעסערע מצב. קיין תיקון האט ער נישט געקענט פועל'ן. יעצט אזוי. וואס דער אייבערשטער זאגט אים איז, אז ס'איז דא א געוויסע עלעמענט פון מעשה אבות סימן לבנים. ס'איז נישט וועגן דיך. ס'האט גארנישט מיט וועגן, ס'שטייט נישט אין די פסוק אז ס'איז וועגן דעם. קוק אריין אין די פסוקים, ס'שטייט נישט וועגן דעם. קוק. נאר וואס יא איז, אז היות חזקיהו האט געטון א פעולה וואס ס'האט נישט געטויגט, איז וועגן דעם האט ער deserved צו באקומען א נבואה אז דו ביסט יעצט געווען א מעשה אבות סימן לבנים, אזוי ווי דו האסט געוויזן פאר מלך בבל אלעס זאלסטו וויסן און זאלסט מכיר זיין און זאלסט פארשטיין אז ס'איז נישט אזוי ווי דו מיינסט. און ס'איז נישט כאילו דו ביסט מורא'דיג successful, ווייל יעדע שיינע זאך וואס דו האסט אים געוויזן גייט אנקומען צו אים. נישט דו ביסט שולדיג, ס'שטייט נישט אין פסוקים דו ביסט שולדיג, ס'איז נאר אז דו deserve סט צו זעהן, דו deserve סט צו האבן די הבנה ווייל you stepped out of bounds. וועגן you stepped out of bounds זאלסטו וויסן אז דו ביסט געווען א כלי וואס דער אייבערשטער האט גענוצט צו introduce ן מלך בבל צו אלע גוטע זאכן. נישט אז דו ביסט שולדיג אין די גלות, נישט ביסט שולדיג אין גארנישט, אבער מגלגלין חוב על ידי חייב, און וועגן דו האסט דא געטון א געוויסע פגם, האט דער אייבערשטער דיך גענוצט צו דאס. זאגט זאגט אברבנאל הערליך שיין. וואס חזקיהו זאגט איז אזוי. איך בין מסכים אנצונעמען די גאנצע זאך באהבה, על מנת אז שלום ואמת יהיה בימי. פארוואס? זאגט ער ווייל דו האסט מיך געגעבן 15 יאר, האסטו מיך געגעבן א extension. דו גייסט מיך געבן אן extension, און אין די extension גייסטו מיך נעמען אין גלות, און דאס, דעמאלטס מאך איך טובות. וואס דארף איך עס זען? איז ס'נישט, ס'נישט אז, אז, ס'נישט אז ער זאגט אז ער זארגט זיך נאר פאר זיך. ער זאגט אז אויב שלום ואמת יהיה בימי, איז דעמאלטס טוב דבר השם אשר דיברת, אז וואס? אז איך זאל לעבן 15 יאר. דאס איז נישט דבר טוב דבר השם אז ער איז מקבל די דין באהבה. ער זאגט בעצם ס'איז א חורבן ס'איז א בראך I'm sorry ס'בלוטיגט מיך דאס הארץ, אבער אויב שלום אמת יהיה בימי דעמאלטס וויל איך לעבן פופצן יאר. אויב אויב די גזירה וואס דו האסט מיך יעצט מגלה געווען די ערשטע מאל וואס כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט אז ס'גייט דא קומען א גלות און אלעס גייט אנקומען קיין בבל, גייט געשען בימי, טו מיר א טובה נעם מיך אוועק יעצט. ס'איז זייער אינטערעסאנט, די טעות איז די שלום אמת יהיה בימי אויף די דבר השם אשר דיברת פון די extension פון די פופצן יאר, נישט אויף די די דאס. ס'איז זייער אינטערעסאנט. אין any case, חזקיהו deserved א הספד. און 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 א חלק דערפון מען האט גערעדט דורכאויס די שיעור, חזקיהו איז ממש די שלימות שבשלימות פון מלכי בית דוד, איז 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 אלעס וואס זיין טאטע נישט געווען, איז זיין טאטע געווען א רשע, זיין טאטע געווען א עובד עבודה זרה, זיין טאטע געווען א רוצח, אלע מיאוסע עבירות, זיין טאטע געווען א terrible politician by the way, נישט. אלע זאכן, עס איז געווען א disaster, די בית המקדש האט ער צוגעמאכט, חזקיהו האט אלעס געטון פארקערט, ער האט revitalized די בית המקדש, ער האט אריינגעברענגט א חיות דארט, ער האט אויפגעקלינט פון די עבודה זרות, ער ער האט אויסגעמעקט אלע אשרות מיט די במות, מיט אלעס, יא זאכן וואס אפילו די הייליגע קעניגן פאר אים, יהושפט און אסא און די אנדערע קעניגן האבן נישט געטון, ער איז פטור געווארן פון די במות און פון אלעס, ער איז ער איז unbelievable, unfortunately יעדע זאך וואס ער האט געטון גייט זיין זון undo ן, אבער דאס באלאנגט נישט פאר זיין הספד. און א מורא'דיגע בעל בטחון, יעדע זאך האט א ריזיגע פראבלעם, מען שיקט צו ישעי' הנביא, און און ער לעבט מיט די נביא צמוד, און אפילו חזל לערנען פון אים, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, וואס ער איז סיי politically געווען אין א cage, ווי סנחריב האט געזאגט איך האב איינגעשפארט חזקיהו אזוי ווי א like a bird in a cage, ער איז געווען אזוי ווי א like a bird in a cage, און אזוי ווי מען זעט די over confidence וואס רבשקה און סנחריב האבן אז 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 חזקיהו איז א joke, און ultimately חזקיהו האט געהאט בטחון, ער איז געגאנגען אין בית המקדש, ער איז געגאנגען צו ישעיה, ער האט געוויינט, און נאכאמאל געוויינט, און נאכאמאל געוויינט, און ער האט געדאווענט, און ווען ער איז קראנק געווען און ער איז כמעט געשטארבן האט ער ווידער געדאווענט, און למעשה ער איז געווען זייער ענדליך צו דוד המלך אין די sense אז ער האט געלעבט מיט די אייבערשטער יעדע מינוט, טאקע ער האט געהאט פגמים, ער האט געהאט א געוויסע פגם, ער האט נישט חתונה געהאט, ער האט געהאט א געוויסע אבער ער האט אלץ מקבל געווען באהבה, ער האט תשובה געטון, ער האט אנגעהויבן נאכאמאל, ער האט זיך אונטערגענומען, א מורא'דיגע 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 דמות, און. און ס'איז אזוי געוואלדיג צו לערנען וועגן חזקיהו, און אם ירצה השם מיט די דף קען מען די נעקסטע דאס קען מען לערנען אסאך וועגן חזקיהו, און פון דא און ווייטער unfortunately, בקיצור, מסיימים בטוב.